matchless grace, and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Naragsak kabigat kada tayo amin kakabsat ken gayem magdingdingeg. Balin nga agtaktaka kayo ken makunkunayo nga kasla baro daytoy nga rupa kakabsat. Wen siyak iti baro nga pastor nga mayapan ito'y Ilocos Sur. Ket kung kabsat ngayam amo iti sarilik siyak iti graduar nga pastor iti Northern Luzon Adventist College, Jefferson Miran, nga naggapu kakabsat iti Nueva Vizcaya. Ket kuman karod kakabsat nga kablaawan ti awin ngagdingdingeg. Umuna iti kakabsat mi ngagdingdingeg iti radyo. Good morning kada kayo kakabsat ken gagayem. Sa apela kumata maddan kayo tinapintas sa bigat. Tatangal daw. Kastamit ten dagiti gagayem mi nga agbibuya iti live Facebook, gagayam mi kanya kabsat, good morning. Ket sapay la kumata, ti panagkakadwa tayo, ito yung programa, kan istasyon, ket mabindisyonan tayo, may kan tayo kabsat, iti, may kan tayo iti, unagpay nga pamati, ken ni Apo Dios. Kastamet nga kablaawak, dagiti, kapamilyak, naganak ko nga, numabuya yuman daytoy, mangig yuman daytoy, kabsat ken ni gayem, kaya't kayo met kakablaawan nga naimbag abigat kayo kanyayo dita nga luglugaryo. Ket bago tayo mangrugi garod kakabsat nga basaen daytoy napintas manen nga mensahe nga kun kunaen ti Biblia. Si tayo man kakabsat katagtamed ti panagkararag. Apumi na santuan na sa dilangit. Agyaman kami ken ka, O Diyos, manen sikat inangtad kada kami ti biyag, sikat nang riing kada kami ti pagturog mi, ket apoks talaunay ngagyaman kami. Tamanen mangngeg mi ititimik mo ngagapoy ti Biblia. Garud, O Diyos, ikan na kami man ti panakaawat, tapno ti kasta babaan ti tulong ti Espiritu Santo. Maibiyag mi, Apo, iti kayat mong ibaga kada kami nga bigat. Ti Espiritu Santo magalit agtaeng ti amin ngagdingdingeg itat nga bigat, O Dios. Ket si kami ti makadda kada kami. Amin nagitoy dawaten mi tinagan na po Mesus. Amen. Gusto kakabsat nga ni Apo Diyos ket nakasaysaya at kadatayo. Tamanen kakabsat at tayo nagriingak, inlukat ko dagiti matak. Nagpintas, ta nakitak iti init, nagpintas, ta dati angin ng angsek, ket patsek, nga amin nagigitoy, ket iteted ni Apo Diyos kadatayo. Adda kakabsat iti kayat ko nga ibingay,
nga maysa nga istorya bago tayo manggeg kakabsat daytoy mensahe nga gapu ti Biblia. At dati maysa nga soldado kakabsat. Ato nga soldado ket barupay. Ket napan kakabsat garod nga nakigubat iti paggubatan, ket ijay kakabsat nakikilaban da iti adu met laeng nga soldado. Amoy kakabsat, idin daytoy nga baro ket madama iti panag gugubat da kakabsat. Mabutbuteng daytoy nga baro. Tabakay sunan ket inya matay. Nga mamuyo kakabsat daytoy nga baro. Adda iti nakasilsel gayam nga basit nga libro iti bulsana iti polo na kakabsat. Ket ijay kakabsat nga nakikabilan na daytoy nga basit nga libro. Ket idin makigubgubat kakabsat. Ket natamaan iti maysa nga bala. Gasang-gasat kakabsat. Nga itinatamaan kanya na kituan ijay paset iti nakisilsilan na iji libro nga isu nga Biblia nga awit-awit na. Amoy kakabsat, linuktan na daytoy nga libro kit kinita na no ayan nagpatinggaan na dayjay nga bala nga nakaitamaan iti bala iji nga libro. Nagpintas si kabsat ta idin dayjay nga bala ket nag-end iti maysa nga text kakabsat iti Biblia amuyat kinunana masarakan iti Psalms 91 verse 7. Kunana to'y kakabsat, 1,000 shall fall at thy side, and 10,000 at thy right hand, but it shall not come nigh thee. Kakabsat, adu dagiti matay kakabsat ito'y nga lubong. Isuna nga gistayan nga natay. Kitaan kakabsat nga nayasdig kanya na iti patay babaen ay dyan nga Biblia nga nakasilsil iti polo na kakabsat. Ustumat dayta kada tayo nga mamati ken ni Apo Dios. No adda kada tayo kakabsat iti Biblia no ibibiyag tayo iti Biblia kakabsat. May adayo tayo iti patay. Itat nga bigat kakabsat. Kayat ko mangibingay kada kayo. Iti maysa nga mensahe ket daytoy kabsat ket masarakan iti may kadwa nga Korinto 12:9. Isugarod kakabsat ken gagayem. Kas maysa nga agbibiyag iti nga lubong, kas maysa nga Kristiyano. Pacheck nga itibiyag tayo narigat. Manipod idin inawat tayo ni Apo Jesus kabsat. Haan nga nagbalin nga narangay iti panagbiag. No diket umay dagi panubok suot ti biag kakabsat. Ngem ni Apo Jesus, haan na tayo baybayan. Nagpintas ti kinunana kakabsat iti may kadwa Korinto 12, versikulo 9. Ingana 10, kunana kakabsat ditoy. Ket iso kinunana kanyak, ti parabor ko makaanay ken ka, tatipan nakabalin ko, mangan anay iti kinakapoy. Gapuna siraragsak unay ngagpasindayaw anang nangruna kadagiti kinakapoy ko. Tapno ti pan nakabalin ni Kristo sa lukuban nak. Gapuna mapanikak kadagiti kinakapoy, dagiti pan nakauyaw, kadagiti pakasapulan, pan nakaidadanes, kadagiti rigrigat gapu ken Kristo, tainton nakapuyak, isu ti kapigsa. Makita yung kabsat iti kung kunaan ni Apostol Pablo. Ngayon niya, we should rejoice in our affirmities, in our weaknesses, in our problems kakabsat. Gamin makikita tayo na kinaaduan kakabsat nga marikrik na tayo. Aya, no dadag iti problema, panubok ti panagbiag, agkapsot tayo. Hem, kung kunaan na kakabsat,
ni Apostol Pablo nga kapoy tayo dati panubok ti panagbiag tayo ijay tayo nga pumigsa apay kakabsat ta ijay tayo nga marikna iti pagtipigsa nga gapo ken ni Hesu Kristo. Kuna nakabsat ti verse 10 gapo na mapneka kadagiti kinakapoy kadagiti panakauyaw kadagiti pakasapsapulan panakaidadanes kadagiti rigrigat gapo ken Kristo tainton nakapuyak isu ti napig sa kakabsat. Wen kakabsat agkapoy tayo agladingit tayo ngem dagijay nga banbanag kakabsat ijay tayo nga mapapigsa ta ijay tayo nga nya mapapigsa babaen iti pigsa nga gapo ken ni Apo Jesus. Ket garod kakabsat haan tayo nga kunaen nga Apo iya dayunak iti problema iya dayunak iti panak idadanes kakabsat gigijay nga banbanag ti kunkunaan ni Apostol Pablo nga mamarik na tayo iti pigsa nga gapo ken ni Hesu Kristo. Amoy kakabsat idi ubingak malagip ko. Adda iti maysa nga lugar nga napananmi dapapak idi. Ngijay nga lugar kakabsat ijay nak nga nakagat dagiti as-aso. Adat nakagatak dito ilupok ito sakak kakabsat ket amoy kakabsat bago mga nangyari dejay iti nakadanon kami di nga lugar adda dagiti uken kakabsat dagiti babasit nga aso nga anak isu napanak di kakabsat apan ko inayayam agigitoy nga uken gigitoy nga aso nga babasit ket inanawa dak kakabsat nga han ko kano nga ay ayaman nagigijay ta baka kagatindak iti aso. Nga amoy kakabsathan ko inaramid inayayam ko lat ta dagiti aso ta amok nga isot kayat ko nga ayaman. Han ko dingdinggen iti bagbaga dagiti naganak ko kabsat. Ay ayaman nagigijay nga aso ingganan gagitoy nga ukan kabsat. Apan daw madayo basit pumanaw da idikuan kakabsat addan iti kadwada nga may isa nga dakdakkel nga aso ket ijay kakabsat umay dayto nga dakkel nga aso kanyak mabalin nga inada siguro ta ubingak pa idi umay kakabsat iti nga aso ket ijay na pandak kinagat-kagat kakabsat no dinengeg ko lang kuma iti imbaga dagiti naganak ko nga haanak umasedeg tabaka makaganak kethan ko mga napasamak amoy kakabsat pudno iti panagbiag tayo no dumagamin no ti ammo tayo kaya tayo si tayo latan kaya tayo latan han tayo umay ti tulong umasedeg iti tulong ti dadu mga tao han tayo asiggan ni Apo Jesus nga isut tumulong kada tayo ngem idin ta si tayo ket haan ngagbalegi si tayon idikat marigatan, si tayon ket hantayon nga kabaelan kakabsat. Ijay ti panagasadig tayo kini Apo Jesus. Isugarod kakabsat, agigitoy nga panubok ti biag, dagitoy nga saksakit, nga pagkapsutan kakabsat. Agigitoy dagiti privileges tayo. Tapno ti kasta, ket mapapigsa na tayo ni Apo Jesus. Naasadeg ni Apo Jesus kakabsat. Iti anak na. Especially dagiti tao kakabsat nga dati problema na. Nga da iti panubok ti biag. Naasadeg ni Apo Dios takuna nakabsat iti Salmo 34:18. Iti English kunana the Lord is near to the broken-hearted and saves the crushed in spirit. Kakabsat, gayem, nga madadaan digiti nga problema ti biag, asadeg ni Apo Dios ken ka.
The Lord is attracted to those who are broken, kakabsat. When, kayat na ni Apo Diyos, agigitoy ng itatao, ngagkasapulon, titulong. Dagiti tao nga haan nga makabalegi, kayat ni Apo Diyos agigitoy. Kit isugarod, kakabsat, kan gayem ko. Nga umasadig tayo kan ko na. Itulok tayo, kakabsat, nga si tayo kat agkapsot. Itulok tayo, nga si tayo kat agkasapulan, ititulong. Tababaan ni Jay kakabsat, kuna na, iti verse 9 ulit, gapuna, siraragsak, unay ngagpasindayaw, anang nangruna, kadagiti kinakapoy ko, tapno, ti nakabalin ni Kristo, sa lukuban nak. Kagayam, kanagabsat, ngagdingdingeg. Awan iti sabali nga makatulong, makapapigsa. Tapno tikasta si tayo kat agbalegi. Nuday kat lang ni Apo Jesus. Nya kuna nakabsat, iti book of Philippians chapter 4, I can do all things through Christ strengthens me. Isugorod kakabsat. Nagpintas gayam iti kapsot. Nagpintas gayam iti madan iti problema. Nagpintas gayam iti madan iti panubok kakabsat anya. Taijay marikna tayo, maamuan tayo iti ayat ken iti tulong ni Apo Jesus. Adda iti maysa nga preacher kakabsat nga babae. Nagpintas iti kinunana kuna ni Melody Mason. When everything around us gets dark, only Christ remains bright. Ulit kakabsat. When everything around us gets dark, only Christ remains bright. Hoy, kakabsat ko, nagpintas. Aya, dito nga lubong, ngawen kung kunatayo, it's full of darkness. There is Jesus, who is the light. At da kakabsat, iti tinapintas nga mapaspasamak o when mapasamak iti nga lubong. Gamin no pa nagkita tayo kas laawanan kakabsat itinamnama. No makita tayo nga agkapsot tayon kakabsat agawan ti balegi tayon. Kumita tayo kanya Apo Jesus. Malagip yo kakabsat. Idi dagitoy nga disipulo kat dating ngat baybay nga maiyayayam dagiti al-alon nga nagpipigsa kabsat. Mabutbuteng da handan ammo ter aramiden da. Ket ijay kakabsat nga bagyo ket addat nakita da nga magmagna ijay nga danom. Ijay nga bagyo kakabsat nga kastalaunay nga nakapigpigsa. Umuna nagbuteng da. Nanayunan kakabsat iti buteng da iti nakita da daytoy nga tao nga magmagna di danom. Imidin tao masudag kakabsat, nabigbigda nga daytoy gayam ni Jesus nga isot makikadkadwa ken kuhada. Ket etyan napasama kakabsat. Naisubli iti confidence da, naikanda iti namnama. Yan ni Pedro nga iso nga imbaga na ken Jesus nga kayat namot magnay di danom. Lumned kakabsat. Nagbuteng ni Pedro ng babaan titulong ni Apo Jesus inyawat na tiima na. Tahanan kabailan kabsat malumusunan na isalakan. Hanyo ya kayat kabsat nga mapadasan nagigitoy. Itid tayo ni Apo Jesus agigitoy nga panubok tayo itibiyag. Gamin duma kasla tayo mulang bet agigitoy nga disipulos kakabsat. Mabuteng tayo nga itid ken Apo Dios na baka awan mapasamak. Nagbayagan nga inyawat ko ni Apo Jesus awan mapasamak awan umay nga tulong kakabsataan. Addat umay. Tani Jesus kakabsat pudno dagiti karkarina. Inya garod kakabsat iti rason no hapay hantayo nga uyas sadig agigitoy ken ni Apo Jesus. Pinaneknekan na ni Apo Jesus agigitoy nga ibagbaga ng gitoy nga karina.
Napanagnag ka, nagigitoy, dagiti apostol, dagiti disipulo, dagiti umuna nga mamati. Apay kit din kabsatan tayo nga itulok ken kwa nagigitoy. Gagayem ken kabsat. Agragsak tayo, nugkapsot tayo. Agragsak tayo, no da problema tayo. Taijay, kakabsat. Babae, nagigitoy, nga banbanag. Si tayo, ket mapapigsa. Kaya't ko, kabsat nga ulitin, daytoy nga teksto. Unana, ket isu kinunana kanyak, ti parabor ko makananayken ka, tatipan nakabalin ko mangan anay iti kinakapoy. Gapuna siraragsak unay ngagpasindayaw, anang nangruna kadagiti kinakapoy ko, tapno ti pan nakabalin ni Kristo sa lukuban nak. Gapuna mapneka kadagiti kinakapoy, kadagiti pan nakauyaw, kadagiti pan nakasapulan, pan nakaidadanes, kadagiti rigrigat, gapu ken Kristo, tainton nakapuyak, isu ti kapigsak. Gagayem ken kakabsat. Naidanon kada tayo iti kayat ni Apo Dios nga ipalagip kada tayo akas mamati ken kuana. Ket sapay la kuma nga iti panagdama nga panagurure tayo ti nga lubong ken kuana. Gagayen kakabsat ko. Agragsak tayo. Dure pay umay gagigitoy nga banbanag kada tayo. Taisuna ti agbalin nga pigsa ti bawat maysa nga masideg ken ni Apo Jesus. Daytoy kakabsat ti kararag ko. O Diyos mi ang nailangitan, inyan Apo nga nakaimbag ka. When, o Diyos, kas may isa nga tao, anak kapoy, madaan iti panubok, nga daan iti problema, nga no duma Apo maawan ngan kami iti namnama. Agyaman kami daytoy nga palagip, o Diyos. Tay bagbagam kada kami Apo, nga mabalin mi nga pagragsakan nagigitoy, nga panubok mi tibiyag. Ket garud Apo, idawat mi, nga makita mi marik nami iti ragsak, no si kamit agkapoy. Ited mi ken ka, o Diyos, agigitoy, nga sa gubanit. Ited mi ken ka Apo gigitoy nga panagkapoy. Tapno ti kastat si kami ket pumigsa. Ayaten na Dios. Kayat mi nga sa dagag gitoy nga kabsat mi. Nga anpay nga mamatiken ka. Nga awan itinamnamad, o Dios. Si kaaman ka dit makitungtungmet ken kuada. Tapno ti kastapo iti panagrigrigat daytat nga oras. Mamamuda ka ket may kanda itinamnama. O Apo, dawaten mi iti kanayon nga makid-adat Espiritu Santo kada kami. Agtaeng kada kami Apo. Maisuro kada kami iti usto nga obraen mi, o Dios. Kastamit din. Maparang ay iti pamati mi ken ka. Agyaman kami Apo, ta nakaimbag ka. Agyaman kami Apo, dayta nga ayat nga kayat mo, nga iparik na kada kami. Dayta nga pigsa nga kayat mo, nga ited kada kami. Ket garod, o Dios, isut iggaman mi, dayta nga karim kada kami Apo. Agyaman kami, itadda ka iti biyag mi. Agyaman kami, tasika ket sibibiyag ka Dios. Ket garod Apo, dinggem kadi kensong bata magigitoy nga kararag, tadawdawatan magigitoy tinasam itlaunay nga nagan na po Jesus. Amen. Agyamanak
kakabsat ken gagayem kasamaten ken ni Master Operator Pastor Arman Samihon daytoy nga oras nga nated kanyak nga mangibingay kada kayo kabsat itinimbag nga damag nga gapoy ti Biblia. Kay ditoy nga aglapas iti oras ko muminsan pay naragsak ken naimbag nagasat nga bigat kada tayo amen. Ket daytoy iti gayem yo nga makadkadwayo metten iti nga radyo Pastor Jefferson Miran iti programa Adventist World Radio 88.5 Morning Devotional.